makalimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla, Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang inihatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health, Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to you. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa.
Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Obal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017. Mayroong multiple gallstones. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo napagaling ni Dr. Paragas. Tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. In 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ko dito. O nakita ko si Doc Paragas at kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. At sa inyo ng Verwan Med Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigurar na ang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kungunyan. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa Jess kita kan bulan na Nobyembre aldaw kita ni na Biyernes. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa downtown area kan syudad din Iriga. Sa bilog na Rinconada asin man na bilog na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Ibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Gualberto Dun Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Mainit na panahon ngunyan. Tamang-tama duman sa mga bahay babalado na paroy. Labhan asin nyog o ining kopra. Pero ang iba, sigan ka kaning kopra. Pag nagbabalad, mahamis-hamis man ka ang kopra.
dian katapat kayan ban iluluwas sa sendong hawak. Pero naglalala naman ang maluwas sa sendong hawak. Nanayam pati kung minsan pigpapara lalay man ang kopra. Kunyan makonsumo na ang mga parakawit para kopra pero kabarato man kan kilo kanyo kung dahil papig kukopra. Kada kilo niyan 520. Kopra kung dahil ako napapasala mga naglalampas pa man gayud 20. Alagad ini pong mga may komprada sigan sabi lugi. Grabe man yan ginagastos mi pag abot duman sa mga oil mill na sendang pigdadarahan. Ani ba pigdadara dyan sa probinsya ka na Quezon? Ani ba man pigdadara sa Sorsogon? Mas lugingon yan ang paratanom ninyo. Anla na, mahal man. Pero daw po arog kayan. At least day binabagyuan na kabikulan. Day tinatamaanin makusog na duros. Dawa nga ni barato na ang mga nagugusik ang mga paraoman o paratanom ang batag nga ni kabarato ining kalibo sa Tagalog saba hamak mong binabakal na lang dyan sa barangay 5 ang kada kilo. Mayong asinsuhan talaga ang mga paratanom pag-arog kayan alagad ang turon sa kasinapot permi manadjis. Pag ipapabakal ninda, an kilo na, kan hinog na batag na kalibo, nagpapatak ng 30 pesos, depende sa klase. Kaya grabe man niya ako ang ganansya kan mga paratinda. Kaya kung minsan, dahil ko napigdadara dyan sa sentro, pinapainog ko na lang pambawag manok. Grabe ang pagparabakot-bakot mo sa nakayan, abang gabat. Tapos babakalon, kabarato. Grabe sa na niya ako ang kapagalan. Matuba ka pa lang kan batag. Kung maluya-luya kang magtuba, entirong gusang. Pag minatama dyan sa kagapuan, ang binulig na batag, kansaro. So tinuba ko, intiro na bagay itong ruronot, nagkawarak. Ulang-ulang man ka itong mga wire kan kasureko. Dawan niya ako yan magkaronot na sanan batag, basta day masabitan ang wire ta. Una kaya duman sa kabatagan, supusti. Ay so wire, nakatakod duman sa mga batag. Ay masakit niya ako ni kung makuryente pa, kabarato na kito batag. Diyan kaya sa Santiago, iko dyan ng mga porsyon na wire, dyan sana sa mga kung sain naka sarabit. Na wire ka na kasureko. Dapat bugtakan man yan in poste. Tapos itong mga may sadiri kan harong magreklamo sa kasureko. Kunyan pati. Sabi nga ni kayan usong-usoan kunyan ining pag-abot sa wire ka na
kuryente sa mga barangay, ito bagang mga sinasabing octopus, nakikitapsa na. Ano daw niya ako nangunguyog kay na kasoreko tree. Sabi, bawal yan, ang mga nakatap na yan. Diyan sa Santiago, dyan mga nagkapirang harong na pinagtatapsa na po ang linya duman sa pagtaraid na harong. Kaya niya ko masakit pag-arog kayan ang sistema, baka may makuryente pa dyan, nakulang problema po yan. Mantang sa ibong man ka na pagkakaigwanin hababang kaso ka na lung cancer sa Banawaan kan Kamaligan, liwat nagtaonin pagirumdom ang Municipal Health Office sa mga individual na hilig paninigarilyo. Pinagpahayag man ni Dr. Nonoy Severo, Municipal Health Officer kan nasambit ng Banawaan, na padagos ang sa indang ginigibong mga regular check-up para sa mga lung cancer patients. Dawa nga ni day pa man lung cancer positive, basta may sintomas nin posibleng pagkakaigwanin helang, iyo man ang pinag-iingganyo nindang tulos man na magpa-check up sa indang center. Dagdag pa kan doktor, bako man gabos na lung cancer patients, iyo ang mga active smokers. An ibadigdian passive smokers o ang mga individual na langhap ka na asukan sigarilyo hali sa mga nagsisigarilyo. Sa arog kaining kaso, mas dakula ang posibilidad na magkaigwanin na lung cancer ang mga passive smokers kumpara sa mga active smokers. Dapit pa man sa lung cancer awareness, nagpagirumduman si Severo sa publiko, lalo na sa mga jóvenes, na iwasan ang paninigarilyo, magin ang pagbabafe, dahilan ta may delikadong epekto ini sa indang hawak. Ani ba dahil man nagpupundo, dahil man nakatakot, sige siya nan pabutubot kan sigarilyo. Garo na nga ni mga nagkupran, ibang mga jóvenes ngunyan pag nagsisigarilyo. Kung nga ni dahil man nagsisigarilyo, bigpaparapaasuhan kung minsan. Sabi ko, rayo-rayo ka mo. Digdi sa syudad kan iriga, igwadigding anti-smoking ordinance, kundi udamang basang baga narakop, kaya ning mga parasigarilyo. Minsan sige sa namang pauropli dyan sa gilid, ang mga paradakop man, narupa si para sana. Pinagbabawal digdi sa mga pampublikong eskwelaha o establishmento ang paninigarilyo digdi po sa syudad kan iriga. Kaya lang mayo pa lamang na nadakop na sampulan kan sinambit ng ordinansa. Mantang mayo pa man, binababang direktiba ang bagong sekretaryo kan Department of Agriculture na si Francisco Chu Laurel Jr. para sa riyon ka na Bicol. Afera kay ni prioridad man ka na bagong sekretaryo ang modernisasyon asin produksyon sa pagtatanom asin man pagsisira. Sigun ki Lab Guarin, Information Officer kan Department of Agriculture digdi sa Bicol, sinabi kay ning gusto man ni Laurel Jr. na palangkawon ang produksyon tanganing mabawasan ang pagdepende sa importasyon. Sa Camarines Sur, 86,000 na metriko tonelada ang anikan paroy kan nagtalikod na Oktubre, mantang igwa naman tulos na 55,000 metrikong tonelada ngunya na Nobyembre. Paborable man subot ini sa mga parauma, asin ang presyo ka na pres palay o ining preskong paroy. Pinag-ingganyo manindaan mga nasa sektor kan agrikultura na magparehistro tanganing nakakabilang sinda sa mga asistensya kan gobyerno. Di nagray na, sana all. Minsan pigpapara tao bagas na an iba. Mayo naman na duman sa mga parao malugod na dapat itao ng libre na abono, pinapabayadan pa po kan Department of Agriculture.
kung talagang sincero ang sa tuyang gobyerno sa indang kampanya na mapauswag ang produksyonin na paroy, dapat hinguaon kan gobyerno na kumbaga itaong libre ang mga banhi, tapos ining abono dahil na pagparapabayadan kung minsan kaya didilihin siyan pa kaya ining mga nagdidistribuer po kan abono. Samantalang mga parao mangunyan sinasakit ka na sa indang pagbuhay. Talagang babakalon ang paroy barato, tapos ang bagas kamahal. Dahil po pantay pag-abot sa kumbaga itong mga nakukuakan sa tuyang mga paraumang magiging income. Ako'y nagihan ko man ang pag-umakan na mga panahon, bako po bating makonsumong marhay ang daga. Ngunyan, grabe na po ang konsumo sa daga. Kunday mo yan abunuhan ang paroy, tagiltil. Dahil man yan darakulang tultol. Tapos, dapat spray mo. Kung dahil mo man spray yun, pag inatake yan in ulod, delikado man giraray, an paroy. Dahil yan magiging, kumbaga, magayon an tubo. Kaya, kadakol po kan pinagkakagastusan, kan mga paraoma, digdi sa tuyang nasyon. Saro pa kayan, kamahal kan krudo na ginagamit kan sa tuyang mga parauma pag-abot sa pag-uuma. Tapos inisa ng mga pang-isprinin kuhol, pang-isprinin duot, pera pa duman sa kamahal lang unyan kan tangdan duman sa mga nag-uuma, makultibar kan uma. Dahil naman yan magugusto na halimbawa itong landmaster ngaya kan uma, dapat bayad kayan per oras pati. Mas matindi na ngunyan manunungod sa pag uuma. Kaya kumpara ka ito na karabaw sana sa kasurod, okay na. Pwede ka nang makatanom ni na paroy. Tapos bako panggayong pakiabunuan na mga daga ka ito kan panahon. Pero ngunyan, kung dahil mo yan abunuhan, ay dahil ka makakagusin ni na tultul. Kaya ini ang kaibahan po kana panahon na talagang pag-abot sa pag-uuma ka ito, karabaw sa nang gamit sa kasurod, dahil gayong gastos. Ngunyan, grabe na ang ginagastos ka na sa tuyang mga kababayan pag-abot sa pagtatanom, alagad pag binabakal man sa senda, ang paroy, barato man. Kaya dahil pangani kumbaga dahil pangani naabot itong sa indang otro pag-ani, obos na. So income ninda sa pag-uuma. Mantang pagresibi man kana sinosumiter na socio statements of contribution and expenditures kan mga nagkandidato sa siyudad kan Naga sa katatapos pa sa nang barangay and SK election pinagkakaabalahan man ngunyan kan Commission on Election sa naunang bita ng siyudad. Puon aga sagkod alas 5 nin hapon abalaman sinda Attorney Michael Julio Jr., Comelec officer kan siyudad sa pag-estimar sa mga nagkandidato. Basado sa pakikipag-ulay ki Julia, sinabi kan abogado na halos mayoriya sa mga ini an nagsusumiter naman kan kanya-kanyang sosi ganaman o nadaog sa eleksyon. Araman subot kan mga kandidato na sagkod ngunyan
Nobyembre o sagkod sa Nobyembre 29 pa man ang deadline kan sa indang pag-resibi sa SOSI. Mientras na nasambit man ni Julia na sana ibalik sa automated an eleksyon para maiwasan ang mga pagkakasala o ining mga sala sa bilang kana mga boto. Ay man gayod ta ngunyan baga mas maray nga ni sumano-mano. Kumbaga sa mga illiterate dahil gayo nakakalusot na pigpaparadiktahan pati kan ibang mga kandidato kung ano ang dapat iboto. So iba man na dahil inabot kan sobre dahil na nagburoto. Kaya ngunyan kwarta-kwarta na sa nabagaan eleksyon. Mayo man gayo nagkakaharaman at iniisip sana basta sinda na sa posisyon na ay basta nga kita nag-honorarium okay lang an iba pong mga barangay officials kaya ang Department of Interior and Local Government naghihigpit man na ngaya dapat gibuhonin doon sa indong obligasyon ta kung mayo man na gayo nagkakaharaman logi man ang sa tuyang mga kabarangay ta simpre ni an ibangani ni magpalinig sa indang mga tubangan kana sa indang mga harong pero mga barangay officials yan an iba tapos mayo man lamang na ipapasar na ordinansa sa barangay sige sa naman ang paanod kan iba pong mga barangay officials ta dahil man nga ni tattao kan kung paano ang kung ano ang gigibuhon ninda kung papaanohon ninda ang paggibunin ordinansa yan po ang naobserbaran niya to sa mga barangay tayo mga nailihir na dahil man tarat-tao kung ano ang gigibuhon bilang barangay officials. Ang paghunagad, pasil sanan magin kapitan o kagawad. Ini po ang minsan kaya day nag-aasenso ang barangay ta halimbawa kung so kapitan iba man so nagmamaniobra sa iya may advisor di siyempre ang isasabi kayan so kagustuhan man kay itong sa iyang advisor ta kunday man nga ni tattao kung minsan nga ni na iba pong kapitan daog bakan iski kaya pinapaikot man ka na ibang mga iski ta yung may talento may dunong ang ibang barangay officials kung minsan nadadarasan na sa pag-ieleksyon basta nga magbudbud kita sitong tao awa kung anong ibudbud minsan maray kung paro yan ibudbud pag kwarta na pigpaparabudbud dyan na po ang sopas na mayong gayong nagkakaharaman dyan sa barangay ta iniisip na sana so sa indang re-resibihon na mga honorarium kaya nga niyan sabi kan ibang mga kababayan niya to porbaran ngayang halianin honorarium ang mga barangay officials kung dakol pa yan na magkarandidato sa otro eleksyon baka nga mayo ng kumandidato ta mayo naman nga makukuha sa barangay kaya ito nagsisirbi ang mga barangay officials maski mayong sweldo maigot pero ngunya na may mga sweldo na lugod ang iba huga ko na kadakol pong pwedeng gibuhon tanganing ana sarong barangay mapa-asenso pero kung itong mga barangay officials na iba turog man sa pansitan ang iniisip sana ay okay na nga ini basta nga bulan-bulan may honorarium kita hala man nga sindang mga kabarangay sa otro nga eleksyon kintabon na naman ngod busog-busog ang sintabo itong mga botante tanganing hindi magpareklamo kaya kung minsan baga an isip kan iba maray nga niya kung oral daw eleksyon ta pero mingan lataw ang kwarta
Tigdi sa Pilipinas, pambihira niya ako. Pag-arog na kanan isip, halagang daing asinsuhan po ang nasyon Pilipinas. Yan tras na deper mo na o paliban subuot kan sanggo ng panlungsod ang diskusyon sa bagong proposed Sorsogon City Revised Revenue Code of 2023. Dahil dahil pa man subot ini compliance sa Article 276 kan Benantes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Bawal na usok sa akin, baka ako higa, hindi nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang Hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GV's Bishopy Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development.
kita digdi sa tuyang programa. Para bagaan likod ko. Dapat yun kini pahilot sa mga siksi na nahiling ni DJ Mandy. Para hilot kaya ngunyan, kamahal naman kan taripa. Kaya ito mga sanggatuson sana. Ngunyan 400 to 600 na labi. Ini yung mga para therapy. Kundi ang hilot man kaya kan mga para therapy malumhok and kamot. Pero ang mga parahilot talaga, lalo kung kurang-kurang na nagraralagatok naan sa imong tulang. So na mo, pinagbabararian ka na. Kumbaga ang mga ball jowen, pwedeng makalas. Saka ang mga para-therapy kaya, may mga ginagamit man na pampahalnas sa kamot pag naghihilot. Ito nga ning nagtherapy sa kuya kansaro niya ako ano nita mga gapo na mga itong pigpaparapaligid sa hawak ko. Mainit na gapo. Inuhuga ka na niya akong maghilot ini. Iinit mo na sa mga gapo. Dapat kamot man giraray ang gamiton. Nakamahal kan bayad. Naghihinugak man ang ibang para therapy. Ay, kumusta man palan ki Kapitana Nene Ablan dyan sa San Jose sa Banwaan Canabao, Camarines Sur. And siyempre ki Manay Munchinga maglapid, mag-move on na. Ano, para protestada ang laban sa eleksyon digdi sa Pilipinas. Pag makwarta ka, solid ang boto mo. Pero kung day ka magbutas din kwarta, ay pupurutong ka sa kangkungan. Na kumiliksigan kampanya sa kontrabigay. Pero ni sarong parabakal ni na botong kandidato sa kabinakal daw mambasang nararakop. Mayo man dyan matuga. Pero man yan sa bulangan. Nagahapot so butakon isay an nanggana. Doon yan, mayo lamang kada haputon ko, perming daog. Ano ba, tabla. Hain daw nga sa mga nanggana digdi sa bulangan. Maray pa ngayon natutuka nin halas, nagtutuga. Kaya ang pagkakandidato, garuman sugal. Hindi nakakalamang permi itong mga makwarta. Kadigdi po sa nasyon Pilipinas, ang politika, negosyo. Kaya nga ng mga negosyante, kinakaputan ang mga politiko. Hinda na nagpapaikot. Kapag nanggana, so kandidato ninda, babawion. Dapat yan mga proyekto mo, itaw mo man sa kuya. Kunday nga iipiton kung sa imong negosyo. Hey, kumusta pala ki punong barangay Weden Salvadora kan Santo Domingo digdi po sa siyudad kan Iriga. Dawa na ribaya na ni Kagawad Edwin Albanyo. An bagong punong barangay yan po sa Santo Domingo digdi po siyudad kan Iriga.
Diyan sa Santo Domingo, bihira po ang nakaka-re-elect dyan kung minsan. Cool na dyan mga nagkakandidatong punong barangay. Tapos madali yun, ribayan. Kaya ni ba dyan nag-i-independent na sana ni bang mga kagawad. Hoy, kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Para di ako tatao, nag-re-register, nawara sa pangaran ko. Hoy, good morning kay Ayan Paser, shout out po. Good morning sa imo, Ayan Paser. Konsuelo man niya ako ining sa UNEP High School Batch 87. Ayaw na niya ako sa order kong extra large na t-shirt Tapos pag nag-attender ka, sorry na sa registration ninyo. Ay na pangyayari, nahalis sa pangalan ko. Perming updated dyan si Freddy Panga. Tingnan yan, tahimik ba kasi Freddy? Baka nagkukurukanta. Kaibahan ni Freddy Aguilar. Sa December 16 an tiripon-tipon kan UNEP High School Batch 87. Diyan subot sa Masuso. Sa Indaw dyan. Morning man kay Konsi Gigi Vargas. Kana siyudad po nin Iriga. Diyan sa Sarong Barangay sa probinsya kan Albayo. Diyan sa Banwan kan Pulangi. Pag-agi ko kasuod may kunya na lobid istro duman sa tinampo mapista kaya garo barangay Pintor ito o Sugkad dyan sa Banuan kan Pulangi. Binabagat kan mga tanod kan nag-aagi siyempre nagahagad nin hindi akong pigaano man ang mga hinaharagad minsan kaya ng mga sa barangay. Abi, ngaya, pag majuti kaya ngayon tanod, kaipuhan niya, may flashlight, babakal ispat, kung ano-ano man ang mga fundraising dyan po sa barangay pag mapiesta. Para sa mga tanod. Kundi ako, diretsun niya ako pagharang-harangan ng agihan. Oristro pa ka mong nakabalagbag dyan sa tao kan tinampo. Ito bating forma kan na istro. May mga surusabit man. Garo so sa oma. Ako bira kong magtao dyan sa mga araw kan. Kung minsan pinag-iinom sa naman kan ibang tanod. Bago man talagang duman sa pinagsasabi nindang purpose na para sa uniforme, kung ano-anong mga rasones, siyempre kung sabihon, madukot sa imo, halimbawa, 10, 20, sa bihikulo mo, ang rason, ngaya, pambakal lamang ngayang ispat, plus light digdi sa barangay, tapos pambakal ngayang uniforme mi. Ako imposible man mga naka-uniforme man minsan ang mga tanod. Kung ano-anong mga modus sa barangay man.
kung magsabi ka sindang pambakal pereg. Ayaw na sindang mapadukot na behikulo. Mga politiko nga ni nagtataw sa mga barangay officials pag piyesta. Oy, good morning kay dating Congressman Sal Fortuno. Sinman ki Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan sa Banuan, Canabua. Ngunyan an aabangan ta kung ano man ang mga gigibuhon kan mga barangay officials na ni ba nagpara promesa. Dapat masunod sa mga pigpromesa nindo ta halipot sa naman ang sendong termino. 2 taon. Kundi mangyari sa mga promesa nindo, mayo ka mong magkaharaman sa laog ng 2 taon, otro eleksyon, urola na naman kamo. Sisingilo na naman kamo kan mga botante, kundi di ba nagkakaparaling man. Pag sinobrehan na, ay na yan mapara gerong kan promesa na dahil man nangyari. Kumusta man kay classmate SPO for dating retired police SPO for Rig Ibarra dyan sa Barangay Prancia Digdipo sa Syudad Can Iriga. Sin dyan sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur ki Kagawad Lowiliano. Tapos ki retired Air Force Alex Celeste. Dailang pinalad si Kagawad Lowiliano. Kaya ngunyan nagtatampo si batchmate, classmate. Araw kayo ng buhay. Ganun, dakulan nagkarata ngunyan ng mga batchmate, classmate sa batalyanin na politika sa eleksyon sa barangay. Diyan sa, ano yan, Santa Elena. Naugman ko, no, si Nilma Naog. Nadigdi man sa San Francisco, naugman si dating Kagawad Bobby Bailon. Kaya ako, nalilinyadahan ini kan mga kadimalasan, ini mga batchmate. Hinda si Itchit, kung nangganawan dyan sa Banuan ka na bato. Sabi nga ni Ken, better luck next time. Dagdagan ang itatao. Tanganing madagdagan ang sa indong mga boto. Kung minsan kaya, iba, may kandidato pa libre man, paanod. Di man nagtatao basang. Ang iba nga ning kapitan, naangal naman. Man nga di. Lang gastos, adi nga yung mga linyada ko, ka mga paanod man, di man basta nga mga magbili, ako sa nga, sige, pakain. Adi nga yung mga nakapalibot ka na, kundi, yan ang sabi nga ni, kaya, kung dawa, grabe ang gastos mo, kung habo ka na talaga kan tao, minsan, iniisip man yan, kan, mga kabarangay, ay, dawag ka nga magpara gastos. Tadigdi po sa Rinconada area, digding nagkandidatong bukal ka, ito sigan, pakakan. Dahil man ang gagana, otro kandidato, dahil na nagpapakakan, duman sa iyang harong. Mas lalong nasuya na naman so tao, maray sa napalan nga ini pag primero. Pag ikaduwang laban, iba na naman so hero. Ang mga botante, kung niisipon na taiman po yan basta nadadaraan iba sa kwarta, kundi pag tinawaan, ay siyempre, lakamuya. Ang iba na mga natatawaan, so mga pigparalistang din natawan, din nagbuburuto, ay inda nga si Apo kung nga kiton, magbutong, yaman nga ya. Yan, perming basol, itong mga barangay officials, magparabuto nga, daw man mga nagka-uman na tuod. Kin, uno-uno pa nga yung mga pasali sa barangay, ay iba nga yung mga kagawad, sige sa naman ito tongit, inom-inom, kung pa nga yung mga sarang bayan. Ay tapos nga nakakinarag kiton barangay. Benay, naabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kay ba niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Gualberto Dun Cabrillas.
Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Sardana Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daisawang pagantabay. Si Jimmy Guanson palan panlaban duman sa West Philippine Sea. Ang tindogon